Catherine, la petite servante à la mine éveillée, qui vient faire nos lits, et dont on aime avoir les figures émaillées de roses et de lis. Celle qui rit si bien, avec des dents si blanches, et met si crânement ses pauvres petits poings tout mignons sur ses hanches, au souple mouvement. Catherine aux yeux bleus, Catherine la blonde, celle à qui nous frappons, quelquefois sur la joue étincelante et ronde, ce printemps en jupon. Catherine pleurait tantôt à fendre l'âme, et ses jolis doigts, essuyant ses doux yeux, elle me dit « Madame n'est pas bonne parfois ». On l'avait, paraît-il, sur le matin, surprise, se laissant embrasser. Madame était entrée en une fureur grise et la voulait chasser. Mais, comme on doit mourir un jour, je vous le jure, le mal n'était pas grand. Et, malgré son chagrin, la rose créature souriait en pleurant. Ah, qu'elle était jolie avec son air timide, disant, j'ai le cœur gros. Pendant qu'elle passait sur sa paupière humide un mouchoir à carreaux. Ses bras ferrants me sortaient des manches retroussées. Son fichu de travers laissait voir ses deux seins aux formes accusées, à moitié découverts. Dans ses cheveux hardis tombés, des brins de paille, écrispelés encore. On eût dit à la voir un oiseau qui tressaille et va prendre l'essor. Sa chair mouillée avait, au travers de ses larmes, ses parfums séduisants, de force et de santé qui donnent tant de charme aux filles de 16 ans. Mais hélas, monsieur, hélas, qu'est-ce que je vais faire? Mon oncle est furieux. Moi, je lui promettais d'arranger cette affaire, si grave pour le mieux. Ne faisons pas l'enfant, petite Catherine. Allons, de la vigueur. Et j'embrassais ses yeux, pendant que sa poitrine s'appuyait sur mon cœur. Je la retrouverai, ma jeune paysanne. Oui, mais exerçant l'art libéral surtout renté de courtisane. Dans 1 an au plus tard. Le velours noblement couvrira sa poitrine. Elle aura des bijoux, et son portrait sera derrière la vitrine de Suisse et de Giraud. Elle fera pâmer, par l'ampleur de sa danse, m'habiller l'opéra. Elle dira des mots que, dans l'indépendance, Manet répétera. Elle fera sortir de terre devant elle des princes et des lords, et dans un océan somptueux de dentelles, elle noiera son corps. Sa joue aura perdu ses bonnes couleurs crues, et ses cheveux mouvants, poudrés d'or, auront fait d'importantes recrues chez des coiffeurs savants. Elle ne mettra plus ses poignets sur ses hanches, si ce n'est pour danser. Ses bras auront blanchi lorsque par d'autres manches, on les verra passer. On ne lui dira plus qu'en tremblant, je vous aime. Et 1000 soupirants viendront à ses genoux, et peut-être moi-même serai-je dans leur rang. Peut-être lui dirai-je, adorable inhumaine, voyez ma passion, et je la nommerai dans mes vers Célimène, avec conviction.
En attendant ces jours de gloire, reste encore tel que je te vois. Au cher petit Rubens plein d'un rire sonore qui semble être ta voix. J'ai promis d'obtenir avant demain ta grâce, et tu l'auras ce soir. Ici ne pleure plus et viens que je t'embrasse. On ne peut pas nous voir.